kolejnym filmiku z zakupami. Wiem, że lubicie oglądać takie filmiki od czasu do czasu, więc wrzucam kolejny. Dzisiaj byłam na farmie i byłam w sklepie ze zdrową żywnością w Whole Foods. Także zobaczcie, co ja tam nakupowałam. Pomidorów mam tak dużo, ponieważ będę je dzisiaj myć i jutro już je będę gotować. Zobaczę, czy to na mi nie starczy, bo robię i keczupy i robię sosy takie po prostu pomidorowe, wekuję, żeby były na zimę do zupy pomidorowej, to jest super. Na keczup wspaniały, pyszny, podlinkuję Wam tutaj przepis, bo jest naprawdę dobry i będę robić w tym roku na pewno. Druga rzecz to jest ogromna ilość fasolki szparagowej, którą lubią moje dzieci i zresztą my też. I chciałam Wam powiedzieć, że koleżanka moja podsunęła mi w sumie taką myśl, żeby wrzucić ją, żeby już ją właśnie umyć, poodkrawać te ogonki i żeby wrzucić taką fasolę na wrzątek, na minutkę, a potem ją poporcjować i do torebek i zamrozić, więc właśnie tak zamierzam zrobić teraz. Buraki na razie nam starczą do soku, ale też buraków jest w tej chwili dużo i z buraków też będę buraki robiła w słoiki. Ale to jeszcze pewnie dokupię, bo teraz nie zdążę wszystkiego. Co tu jeszcze mam? Byłam w sklepie ze zdrową żywnością, tak jak mówię, tutaj kupiłam też włoskie zioła moje ukochane, jak wiecie, witaminę B12 i kupiłam też kosmetyki. I o kosmetykach zrobię osobny filmik, ale kupiłam kosmetyki wegańskie, oczywiście nietestowane i no właśnie moje podejście do kosmetyków, do malowania się i tak dalej, tak jak mówię, zrobię jeszcze, myślę, że jesienią dopiero zrobię taki filmik na ten temat. A na razie dziękuję Wam pięknie, życzę Wam miłego, smacznego dnia i zdrowego jedzonka i do zobaczenia na kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!